Gyda pob prosiect adeiladu, mae gwaith tîm yn bwysig. Mae rhaid chi gael y sair, mae rhaid chi gael y trydanwr, y plymiwr, yr adeiladwr a cael pawb i siarad gyda'i gilydd mwyn i'r tîm gyda'i gilydd wireddu y prosiect. A mae'r un peth yn wir gyda gwaith yr eglwys. Gwaith tîm yw'r eglwys, tîm o bobl ydy'r eglwys. Gyda pob prosiect adeiladu, mae gwahanol aelodau o'r tîm yn gwneud gwahanol bethau. Mwyn i'r sair cael wneud i waith, mae rhaid i'r trydanwr fod wedi wneud i waith cyntaf. Cyn i'r plymiwr allu wneud i waith, mae rhaid i'r sair orffen rhan arall o'r gwaith. Mae rhaid i'r tîm cyfan ddod at ei gilydd a gweithio allan pwy sy'n gwneud beth pryd. Mae pob aelod o'r tîm yn dod â sgil gwahanol i'r gwaith, a gyda'i gilydd maen nhw'n gwireddu a cyflawni'r prosiect. Ewch chi ati nawr i weld beth i chi'n gallu cyflwyno i'ch tîm. Mae'n siŵr bod gan bawb sgiliau gwahanol, ond gyda'ch gilydd bod chi'n gallu dod nhw at eich gilydd fel tîm. Mae yna ddywediad yn yr iaith Saesneg, Jack of all trades, master of nothing. A dwi'n siŵr bod ni gyd wedi dod ar draws y dynion yma sy'n dweud bod nhw'n gallu troi eu llaw at bopeth. A falle bod nhw'n gallu trio troi eu llaw at bopeth. Ond pan ych chi'n cael crefftwr go iawn yn troi fyny i wneud i grefft, ych chi'n gweld bod y Jack of all trades mewn gwirionedd yn master of nothing. Ac yn aml, byddwn ni felly yn yr eglwys. Byddwn ni'n disgwyl i rai pobl droi llaw at bob peth. A mae'n bwysig bod ni'n gweld beth yw sgiliau, beth yw galwad penodol gwahanol aelodau o'r tîm yn yr eglwys. Felly, beth am i chi fynd ati nawr i drafod sut y gallwch chi o fewn yr eglwys rannu mewn i dîmau gwahanol i ganolbwyntio ar weinidogaethau gwahanol, ond wrth gwrs gadw'r undod a'r weledigaeth gyda'i gilydd. Pob tro mae Cymru wedi ennill y gamp lawn, mae wedi bod yn waith tîm. Pawb yn deall beth yw gwahanol rôl bawb yn y tîm a gyda'i gilydd yn dod â llwyddiant. A mae'r un peth yn wir yn waith yr eglwys. Nid un dyn yn unig oedd Nehemeia, ond mi oedd e'n rhan o dîm. A dwi am i ni hefyd weld sut y gallwn ni fel tîm symud mlaen gyda gwaith a cynhadaeth yr eglwys.